Bienveni dan nou lemision Echo de l'éducation. Ce soir, mo ena avek mwa Misie Tejesh Jimmuck de Stephen Business School ki se trouv a Quatre Bornes. Li pou koz nou lor lakwizinn, labonn kwizinn, kouma bien kwizine, kouma res an bonn sante. Misie Tejesh, bonswar. Bonswar, madam. Pou ou, keski enn repa ekilibre? Madam, repa ekilibre, li ena enn, pa enn, me divers meaning, divers sans. Setadir? Be, enn dimoun vinn ek ou, dir koumsa, mwa mo manze sa kwizinn, se ki tou zafer bwi. Li dir tou zafer steam. Pou mwa, sa, li dir healthy kitchen. Enn deziem vinn avek ou, dir koumsa, mwa mo manz salad. Mo manz salad, mo pwason griye, mem so pwason fri osi, manz zis salad. Enn lot pou vini dir koumsa, pou mwa, se manz zis dipin. Be, li varye. Ok? Ok, li varye. Me eski tousala se enn bonn kwizinn oubien nou bizin enn ti bout par isi, enn ti bout par isi, enn ti bout par isi? Be, kan nou dir li enn ti bout par isi, enn ti bout laba, nou prefer pran enn ti bout par isi, enn ti bout par laba. Parski kifer, si nou fer enn dimoun asize manz lakwizinn dietetik oubien lakwizinn, be, balanse, kouma nou dir, balance meal, bann-la pou trouv li boring. Bann-la pou trouv li, ayo, li pa bon, so gou pa bon. Nou trouv li inpe tro fad, oubien nou trouv li inpe pa anvi manz li. Se pou sa nou dir, nou melanz, nou melanz tou. Me konkretman, ou, ki ou konpran enn repa ekilibre, se kwa? Enn repa ekilibre, pou mwa, li enn repa, se enn melanz de salad, protein, e osi bien ki enn bout dipin, oubien enn tigit diri. Nou pa dir ki nou eliminn dipin oubien diri. Li form parti nou diet e ki inportan dan nou diet. Se pou sela, kan nou dir nou pran enn bout protein, savedir swa poul, swa laviann, swa pwason, be, so sistem kwi la osi inportan. Nou griye li. Ena dimoun dir, non, mo pa kapav griye, mo pa kontan manze. Li, nou dir, souvan defwa dan zango morisien, li gagn bisagn. Li pa gagn, zot pa kontan sa gou la. Ena pou dir, non, mwa mo pou met li dan four, mo pou kwi li diferaman. Ena dir, non, mo griye li dan enn pwalon. Li pou zis enn fason de kwizine. Be, se sa ki zot bizin devlope avan. Lakonesans, kouma pou transform sa aliman seki zot pou konsome la. Lerla nou pou dir ki li healthy oubien li pa vinn healthy. Dakor. Me, Misie Tejesh, la, ena bann zanfan, res zis enn semenn de vakans. Definitivman. Parfwa, bann paran pa kone ki pou donn bann zanfan manze. E, ki ou kapav konsey bann paran la, ou? Okontrer, mo pou dir bann paran la, pas enn tigit letan plis avek bann zanfan la. Fer zot dekouver sa bann aliman la. Fer zot dekouver diferan gou sa bann aliman la. Lerla, kapav, mo donn enn sinp exanp, ou pran pomdeter, ou pran tou bann leres aliman seki bann-la pa manze, fer enn gratin avek li. Zanfan la pa manz gratin, fer enn salad avek li, oubien griye li, ou mem sanz sa bann teknik de kwison la. Ou pou trouve zanfan la pou koumans dir ou ki, non, mo pa ti kontan manze koumsa, mintnan wi. Bann paran bizin koumans edik zot zanfan avek sa bann legim la, parski kifer, zame nou'nn fer sa. Toultan, mama ti pe kwi dan lakwizinn, zanfan manze zis. Donk, savedir, si mo konpran ou bien, le paran bizin invit zot zanfan dan lakwizinn avek zot pou aprann. Be wi, madam, bann zanfan la, bann-la ti pou bann fitir paran. Me fodre bann-la devlop enn lanvi de manz legim la, apresie legim la, e osi kwi legim la. Si zot pa aprann li, be kouma zot pou edik zot bann zanfan apre? Donk, boukou dimoun, boukou nitrisionis dir ki fast food pa bon pou lasante. Ou, antan ki enn ansegnan, ki ou konsey bann paran? Madam, sirtou ki bann zanfan kontan manz fast food. Me poukwa pa? Fast food, li kapav vinn healthy food. Zis kouma sa, hein? Prosede la ki bizin sanze. Si nou prosed diferaman, sa mem burger seki zot kontan manze la. Korek? Dan plas fer stil fast food, nou fer stil healthy food. Kouma nou fer sa, hein? Be, mem poule seki nou pran la, nou griye li, nou fer enn burger. Se pa, kan nou pe kwi li, nou kapav, dan plas nou frir li, nou De nos jours, nou ena air fryer, nou kapav air fry li, nou kapav oven bake li, nou fer li. Me ena diferan fason pou kapav transform lanouritir la. Be pou sela, bann paran bizin investi zot letan ar bann zanfan la, montre zot kouma kapav transform sa fast food la in terms of healthy food. Me pou ou, enn repa, enn zourne, par exanp, enn zourne, li koumans depi gramatin, so peti dezene, dezene, dine, so goute, et cetera. Me kouma pou fer pandan tou le lon de la zourne? Be, se sinp. Bizin asiz ar zanfan la, gete avan ki zot pou manze. Nou fer enn ti planning. Pou bann zanfan la osi kone ki wi, azordi pou ena sa lor dine, azordi pou ena sa. Seki ou pe dir mwa, deza o debi de la semenn, le paran, li fer so planning pou la semenn? Be, definitivman, get kouma enn zanfan, kan li al lekol, li kone dan so dipin ena enn bon fish fingers oubien enn bon poule. Li pou atann kan midi la vini pou li manz sa dipin la. Me parey, si kouma dir zanfan la, ou fer li abitie, ou fini met sa dan sa trend la, dan so latet ki, zordi to pou manz sa, demin to pou manz sa. Be, li pou vinn enn tigit pli fasil ek pli alez pou leparan osi, pou fer bann zanfan la manze. E mintnan, pou bann adolesan, pou bann adilt, ki ou konseye ou? Pou adilt ek adolesan, madam, mwa, mo ti pou konsey, koumans dekouver bann lezot kiltir sek manze. Lerla zot pou aprann diversifikasion. Diversifikasion an term, zot aprann lezot kiltir seki ena, lezot fason de manze, ek lezot fason de vwar kouma eme lanouritir. Parski de nos jours, li vinn bien fasil avek linternet. Nou gete par YouTube, nou kapav kwi lakaz kot nou. E nou gagn tou zafer dan le sipermarse mintnan. Tou seki ou bizin an term ingredian, ena tou fasilman available dan sipermarse. Mem dan Jumbo, mem dan Winners, partou kot ou ale, ena enn kwin kot dedie a bann zepis, dedie a bann, pou kwi gato, pou ninport kwa, tou nou ena available de nos jours a Moris. Be, ou kapav aprann li, kwi li, e dan YouTube, ou kapav trouv diferan step pou swiv pou fer repa la. Donk, pou sa osi, bizin enn lakwizinn ki ekipe. Wi, definitivman. Donk, Stephen Business School ena sa lakwizinn la. Nou ena sa lakwizinn la. Si ou anvi aprann li osi, sa osi, si ou swiv nou, ou swiv nou lor nou paz Facebook, oubien ou swiv nou lor nou website, ou pou trouve kot, kan nou pou advertise bann zafer la, bann kour. Donk, ou ena osi bann kour dedie a bann personn ki malad, par exanp, e ki nitrisionis inn dir bizin sanz lafason de manze, lafason de se nourir. Eski sa osi, zot donn bann konsey desi? Be, definitivman, parski nou tann li bien souvan kot nou vinn enn aging population. Be, pou sa osi, nou devlop diferan bann curriculum kot bann paran, pa nek bann zelev, bann paran kapav vini aprann, be, kouma fer pou nourir nou paran oubien nou granparan ki res ansam avek nou, e kouma kapav transform zot fason kwizine. Dakor. Misie Tidesh, mersi boukou pou tou sa bann presizion. Mersi, voilà, mersi boukou.